сёйлежекбиз ва айрыча Къуран гьакъында сёйлежекбиз. Себеби бу эки сёйлемекни йыл сайын гьажны ишлерине бираз алдын гелди къарагъанда. Бу йыл гьаж 25-нчи йылны официально ачылгъан, уже шогъар документлени оланы буланы принять этип тура, акъчаланы алмаса да. Амма булай гьажгъа онгайлы ишлер юрюлюп, записьлер этилип, группалар жыйылып, шулай ишлер юрюлюп тура. Бир яны, бир дагъы яны Дагъыстангъа берилген квота битип къалмагъа бола. Эки йыллар, алты йыллар, гьали бир нелегальный деп айта да, бир умраны визалары булан барып къалагъанлар бар эди. Олар да 2 йыл бек инжип къалды. Ишлер бираз официальный этилди деп, 100 минг манатлар, 150 минг манатлар эконом этебиз деп адамлар шулай барып, умраны визасы булан тутулуп къалып, шонда тутулгъан заманда оланы чыгъарып, Жиддагъа чыгъарып, бир дагъы керен чыгъарып, бир дагъы керен чыгъарып, руководителин инжитип, оьзлени шулай гостиницалардан къувалап, шулай ишлер болду. О саялы шолай затны гёрген адамлар да бираз тартынадыр деп эсиме геле. Шолай ёл булан гьажгъа бармакъны мен оьзюмде арив гёрмеймен дей. Тюгюл эсе Аллагьу Таала гьажны борч этген, борч этген гьажны гюч етишеген адамгъа. Акъча булан да ва савлукъ булан да. Акъча булан гюч етишип, савлукъ булан гюч етишмей буса, шо заманда башгъа адамны, оьзюне бир гьаж къылгъан адамны йибермеге гёрсете. Ола Каъба уьйню гёрер эдим, сыйлы ерге барар эдим деген адам шолай ялгъан документлер булан яда буса бир оьзюне гёрсетмеген ёллар булан бармайлы, умрагъа барып къалса да, Аллагьу Таала борч этген умрагъа барып къалса да, шо яхшыдыр деп эсиме геле. Гьали о къалады, дагъы о къалады деп айтып берип, гьажгъа гелгенмисен десе, гелмеймен, булай оьзюм затдан гелген эдим деп, шу ялгъанланы да айта туруп, шулай бурушланы этип баргъынчагъа, лучше муна эркин заман, салкъын заман, шулай умрагъа барып къалса яхшыдыр деп эсиме геле. Бугюн буса биз сёйлежекбиз, Аллагь буюрса, къардашларым, оьзюне Аллагьу Таала гьажны борч этген адамланы гьакъындан. Дагъы Аллагьу Таала Къуранда айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا деп айтып. Ва Аллагь учун, Аллагьу Таала борч этип салды инсанланы уьстюне Аллагьны уьюне, Каъба уьйге барып гьаж къылмакъны, алай адамгъа оьзю огъар ёл табатын гюч етишеген деп айта. Гюч етишеген адам бек тюрлю боладыр. Гюч етише деп айта, оьзюню савлугъу да бар буса, ва оьзюню минеген арбасы, машини, самолёту, шогъар харжы да етише буса, барып да гелип де бола буса, шо бир айны ичинде оьзю гетген заманда ожагъын да оьзю сакълама герек адамлагъа да харжы да къала буса, шо адамгъа Аллагьу Таала гьажны борч этгендир. Эгер де шо адамны савлугъу бар буса, оьзю барып, оьз къаркъарасы булан гьаж къылып гелмеге тарыкъдыр. Мисал учун, булай цифралар булан, санавлар булан сёйлесек болур. Адамны бу йыл гьаж къылмагъа 400 минг манат акъча гетип гете буса, шо адамны 400 минг манат акъчасы да бар буса, ва савлугъу да бар буса, шо адамгъа Аллагьу Таала гелеген йыл, 25-нчи йыл гьаж къылмакъны борч этгендир. Жыйылгъан акъчасы бар, амма савлугъу ёкъ буса, шо адамгъа да Аллагьу Таала гьажны борч этгендир, тек оьзю оьз къаркъарасы булан барып болмайгъангъа гёре, башгъа адамны вакил этип, шону ижарагъа тутуп, мен орнума сен къыл гьали, сени йиберемен деп, харжын берип йибермекни де борч этгендир. Огъар да, бугъар да гюч етишмей буса, савлугъу да ёкъ, харжы да ёкъ буса, Аллагьу Таала шу ишни борч этмегендир. Аллагьу Таала борч этмеген затны, дагъы борч этип салмагъан затдан талап да этмейдир. Амма гюч етишип, адамны миллионлар булан харжы бар, 500 минг манат акъчасы бар, 600 минг манат акъчасы бар. Шо адам гьаж къылмай деп тура буса, къардашларым, шо адам Аллагьны алдында жаваплыдыр. Шогъар гёре Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны къоркъув берип айтгъан гьадислери де бардыр. Шолардан да бириси: من ملك زادا وراحلة تبلغه إلى بيت الله ولم يحج فلا عليه أن يموت يهوديا أو نصرانيا. Али асгьаба айта, радияллагьу ангьу, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан: кимни гьажгъа етишер йимик арбасы да бар буса, минме заты да бар буса, гьалиги замандагъы самолётлар, автобуслар йимик, оьзюню гьажгъа элтер йимик Аллагьны уьюне, ва гьаж да къылмады буса, шол адам, шо адамгъа не жугьут, не эрмелли болуп оьлсе тюгюл эсе, дагъы ёл ёкъ деп айта. Ва Умар асгьаба, радияллагьу ангьу, айта болгъан: мен нече де бек сюер эдим, деп айта, йибермеге бир-бир тайпа эргишилени шагьарланы, юртланы ичине, олар къалар йимик, къарар йимик, о адамлар барып, шо юртланы ичинде, оьзлени шагьарланы ичинде гьаж къылмагъа, умра къылмагъа гючлери етише туруп гьаж къылмайгъанлыгъы, فيضرب عليهم الجزية, шолагъа налог салмагъа сюер эдим деп айта, шо гьаж къылмайгъанлыгъы, умра къылмайгъанлыгъы. Гьаж къылмайгъан адамлагъа шолай налог, шолагъа бир такъсыр этмеге, штраф салмагъа сюер эдим деп айта Умар асгьаба. ما هم بمسلمين, олар герти бусурманлардан тюгюлдюр деп айта. Шолай къоркъувлар бар, къардашларым. Адамны гючю етише туруп, оьзюню савлугъу да бар тура туруп, харжы да бар тура туруп, эгер де гьаж къылмады буса, дагъы шолай къоркъувлар берген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню гьадисинде. Амма гьаж къылагъан адамгъа гетеген харж, сюйсе виза болсун, сюйсе самолётгъа болсун, ашамлыкъгъа болсун, не затгъа болсун, мисал учун, 400 минг манат, 500 минг манат акъча гете буса, адамлар ону бир тамаша, бир гёре, бир ондан-мундан бир нагьакъ затгъа гетегендей, олай тюгюл о масъала. Шо гьажгъа деп сен ният этип чыгъаргъан чакъы акъчанг бар эсе де, билмеге тарыкъсан, Аллагь ёлунда бир къазаватгъа чыгъарагъанда йимик, Аллагьны борчун кютмеге чыгъарагъан, оьзлеге юзлер булан, минглер булан савап болагъан гьар манатына шолай савап ише герек. يا أيها الناس деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню гьадисинде. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Абу Гьурайра риваят этген гьадисинде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта. Дагъы, أيها الناس, гьей инсанлар деп айта. قد فرض الله عليكم الحج فحجوا. Гьакъ кюйде Аллагьу Таала сизге гьаж къылмакъны борч этди, сиз гьаж къылыгъыз деп айтгъан. من حج لله, ким Аллагь учун гьаж къылса, فلم يرفث ولم يفسق, авзундан бир пасат сёзлени сёйлемейли, гьаж къылагъан заманда нас сёзлени сёйлемейли, барагъанда, гелегенде, масъала, нагьакъ затланы сёйлеген заманда, шолай затланы да сёйлемесе, нагьакъ затланы, ва пасыкълыкъгъа чыгъарар йимик ишлени де этмесе, خرج من ذنوبه كيوم ولدته أمه, шол гьаж къылгъан заманда, шолай саппа-сав барып, саппа-сав гелип гьаж къылса инсан деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, шо дюньягъа гелеген заманда анасындан тувгъан гюнюнде нечик таза эди буса гюнагьлардан, шончакъы да таза этежек Аллагьу Таала, ону тазалажакъ, гюнагьларындан гечежек деп айта. والعمرة إلى العمرة كفارة لما بينهما. Бир умра къылып адам бираз заман гетип, бирдагъы умрагъа барса, шо эки де умраны арасындагъы этген гюнагьларына кафарат этедир деп айта. Мисал учун, гетген йыл умрагъа баргъан эди, бу йыл бирдагъы керен умрагъа бара. Шо гетген йылны да, бу йылны да арасындагъы, эки де умраны арасындагъы гюнагьларын кафарат этежек шо умра къылмакълыгъы деп айта. والحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. Амма Аллагь айтгъан ёлда гьаж къылгъан адамгъа берилеген жазасы, натижа буса, огъар гьеч дагъы жаза ёкъдур, дагъы натижа ёкъдур женнетден къайры деп айта. Аллагь ёлунда арив гишини де инжитмейли гьаж къылмагъа барып гелсе инсан, шогъар берилеген натижасы, результаты дурдур деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, огъар берилежек женнет деп айта. О саялы, къардашларым, гьажгъа берилеген савгъат недир? Гьали гьаж къылса не бола десе, къысгъача айтып къойса шогъар, шо гьаж къылгъан адамгъа, Аллагь учун гьаж къылгъан адамгъа болагъан савабы женнетдир. Муна шуну эсгерди Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню гьадисинде. О саялы олар оьзю гьаж къылмагъа баргъан адам яда уллу къатын, уллу гиши, гьали къарайман, арив арзаны магъа сорай, как имам йимик сорай туруп бола. 700 минг манатлар, 800 минг манатлар, 1 миллионлар жыйгъанлар бар, оьзюгер дагъы артын-алдын этерсиз деп. Не этесиз онча акъчаланы? Кимге харжлайсыз? Кимни ашатасыз онча акъча булан? Тазиятда олтургъан адамлар сени бир халкъ гётергенни къолунгда гётерип, бир нечик де гелди дагъы гьали тазиятгъа деп айтып берип, бир чарасызгъа къол гётерген адамлар. Олагъа столлар да къуруп, олагъа онча ашавланы, онча садагъаланы этип тургъунчагъа, бу якъда къылынмайгъан гьаж, къылынмай къалып тургъан гьажынга гьайын этсенг яхшы тюгюлмю? Оьзюнг барып болмай турамысан, барып болагъанланы йиберсенг яхшы тюгюлмю? Бу гьажны неге къылмадынг сен деп айтып берип соралынажакъсан. Оьзюнг барып болмай эдинг буса, биревню неге йибермединг деп айтып сорайгъан шартсан, Аллагьу Таала соражакъ. О саялы, къардашларым, муна шулай акъчалар жыйып, оьзюню шу борчларын япмагъа алгъасамайгъан адамлар бек хантав адамлар бола. Неге десенг, бу янда къарасанг, бир-бир зувап ишлени этмеге де сюе, бу янда соралынажакъ борч гьажингдир дей. Бир-бир адамлар бола, къарасанг, бу ягъындан чомарт, хоншугъа, огъар-бугъар яхшы, арив къылыкълар, хасияты бар, тек намаз къылмай. Да, хоншуну яхшылыкъларына табулма тарыкъ, къыйынына, тынчына табулма тарыкъ. Амма бу биринчи соралынагъан, сени оразанг, иман шагьадатынг, намазынг, гьажинг, булардан алда зат ёкъ. Буланы этип, сонг къалгъан затлагъа да гьаракат этмеге тарыкъ, нечакъы да яхшылыкъ этмеге. Бусурман адам оьзю шолай адам болма тарыкъ. Оьзюнден янгыз бир яхшылыкълар чыгъагъан. Амма сен къабургъа гирген заманда соралынажакъ затларынгны да артгъа теберип къоюп, огъар гьайсызлыкъ этип, башгъа мундан сонг этме герек затланы алгъа салып айланамысан, Аллагь ягъында бираз хаталы болуп къала къул. О саялы, къарагъыз гьали, къардашларым, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны айтагъан гьадислерине, гьаж къылгъан адамгъа болагъан, ким уьйге барып, Каъба уьйге барып, Аллагьны уьюне барып, ким гьаж къылса деп айта, намаз къылса деп айта, оьзюню барагъан гелегендеги туягъы шону гьеч абат алмас, не гётермес, не салмас. Аллагьу Таала гьар абатына бир яхшылыкъны язып, бир хатасындан сибирип, тайдырып тюгюл эсе деп айта. Таваф этип битген замандагъы эки ракаат тавафны намазы деп, Макъаму Ибрагьимни артында къылынагъан намаз бола. Шолай намаз къылмакъ бир Исмаил пайхаммарны авлетлеринден бир адамны азат этген, къулну азат этгенде йимик савап болур деп айта. Саъю этсе Сафа Марваны арасында 70 къулну азат этгенни савабы болур деп айта. Вал вукъуфу, Арафа тавну уьстюнде гьаж къылагъан гюн токътамакъ буса гиши, ягъфиру бигьи ззунуба ва ин канат биадади ррамли ва какъатри лматар ва казабади лбагьр. Инсанны шо затда, Арафа тавда токътамакълыгъы гюнагьларындан гечдиредир. Шо инсанны гюнагьлары къайырчакъ, пустынялардагъы къайырчакъланы санаву бар чакъы кёп болса да, кёкден тёгюлеген чакъы тамчылар, янгур чакъы кёп болса да санаву, денгиздеги гёбюкню, денгиз уьстюндеги гёбюк чакъы кёп болса да деп айта. Шунчакъы инсанны гюнагьы болмас, бу кёп уллу санавлар булар. Ай, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта, нечакъы уллу гюнагьлары бар эди буса да, кёп гюнагьлары бар эди буса да, инсанны кёп санаву чакъы гюнагьлары бар эди буса да, шулай мисаллардагъы шоланы гюнагьларындан да гечежек, шунчакъы санавдагъы гюнагьларындан да гечежек деп айта. Ва бикулли хасатин минал жимар, гьар ташлайгъан ташына, такфиру кабиратин минал мубикъат, оьзю саялтын, шу этген гюнагьы саялтын жагьаннамгъа салагъан, гьалак этеген гюнагьлар, мубикъат деген гюнагьлары бар, эй, мугьликат, оьзю ат берген. Шу гюнагьны этген заманда инсанны шу гьалак этеген гюнагьлар деп айтып бере. Шолай гюнагьларындан гечежек деп айта. Амма ким къурбанлыкъ сойду буса, о Аллагь ягъында запас болуп турадыр, огъар хазна болуп турадыр деп айта. Оьзю гиши ташла-ташла къурбанлыкъларын да союп битгенден сонг, башын юлуду буса, гьар тюгюне, гьар тюгюне бир яхшылыкъ язар ва хатасындан сибирип тайдырар. Амма борч таваф этген заманда малайик, гьажны борч ишлерин кютюп битген заманда Аллагьу Таала бир малайикни йиберип, къала алларына оьзюню шону къанатын да салып, малайик айтар деп айта: «Иъмал фима юстакъбал ва къад гъуфира лака ма мада». Гьали энни сен гележегинге хазна этип, яхшы амалланы кёп этмеге къара, Аллагьу Таала сени бар да этген гюнагьларынгдан гечди деп айтып айтар деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам йиберип бир малайикни, шо гьаж къылагъан адамны борч гьажларын кютюп битген заманда къала араларына къанатын салып, малайикни шолай айтдырар деп айта, къардашлар. Шулай савап ишдир гьаж къылмакъ. Шулай даражалар боладыр инсан гьаж къыла буса, къардашлар. О саялы дюнья гетип къала. Гьажгъа онгарылагъан адамны загранпаспорту болма тарыкъ. Ола бу йыл мен гьаж къылар эдим деп, мисал учун, бир гьайван, бир затланы, оланы-буланы онгара буса, семиртип сатар эдим деп, 5-6 ай сама гьайванланы сакълама тарыкъ. Жан сакълай буса, жыйып сакълама тарыкъ. Акъча жыя буса, бираз шону гьайын этмеге тарыкъ, заман гетип къала, фалгьасил. Шо себепли, къардашларым, шу насигьатны этмеклигибиз, дагъы олар гелеген йылгъа гьажгъа язылма сюегенлер бар буса, гьалиден окъ магъа группагъа язылып турагъанлар бар. Ону язылмагъа да боласыз. Тек шу мен айтагъан затланы, къардашларым, этмеге тарыкъ, гьазирлик гёрмеге тарыкъ гьажгъа барагъан адам. Гьали къарагъыз гьали бу Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны айтагъан гьадисине. «والله إنك لخير أرض الله وأحب أرض الله إلي». Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан Макканы гьакъында. «Валлагьи», – деп ант этген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Аллагьу Таала ер юзюнде яратгъан лап да сыйлы ерсен деп айтгъан, сыйлы топуракъсан деп айтгъан. Ва Аллагь яратгъан топуракъланы магъа лап да бек сюйкюмлюсю де дюрсен деп айтгъан Макканы гьакъында. Эгер де мени мушриклер, капирлер динни яйма къоймай чыгъармагъа, шондан гетмеге борч этмеген эди буса, мен сенден чыгъып, сени ташлап гетмежек эдим деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Макканы гьакъында. Шолай багьа берген, къардашларым, ер юзюнде лап да сыйлы топуракъ, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам аякъ басгъан. Сонг Аллагьу Таала биз оьзюгер багъып къылагъан Каъба уьйню къургъан шолай сыйлы ердир Каъба уьй, Макка шагьар, къардашларым. «ما على وجه الأرض بلدة يرفع الله تعالى فيها الحسنة الواحدة بمائة ألف حسنة إلا مكة». Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта гьадисинде: ер юзюнде гьеч шагьар, не де ер ёкъдур, оьзюнде Аллагьу Таала бир этген яхшылыкъны савабын артдырагъан 100 мингге Маккада йимик деп айтып айта. Ким бир намаз къылды буса шо Маккада, 100 минг керен савабы артадыр деп айта. Ким бир гюн ораза тутду буса Маккада, 100 минг керен артадыр. Ким бир диргьам садагъа этди буса Маккада, 100 минг керен артадыр. Ким бир Къуранны охуп, ахырына ерли чыгъып битди буса, хатм этди буса, шогъар да 100 минг Къуранны охугъандай савап боладыр. Ким бир тасбигь этди буса, «Субгьаналлагь» деп айтып берип, 100 минг керен тасбигь этгендей савап боладыр. Бир гюн Макканы ичинде мундагъы этилинген ибадат яда бир яхшылыкълар, ону ичиндеги сагъа сыйлыдыр ва артыкъдыр оьнге ерде сав йылны ичинде этип тургъан ибадатдан эсе деп айта. Къардашларым, бизин кёп гюнагьларыбыз бар, асси къулларыбыз Аллагьу Тааланы. Гёресиз. Буса да Аллагьу Таала биз зайып къуллар экенин де гёз алгъа тутуп бизин шулай сыйлы ерлер булан, шулай сыйлы заманлар булан, сыйлы вакътилер булан, сыйлы амаллар булан, сыйлы ерлер булан чомартлыкъ этген Аллагьу Таала бизге рагьмат этген. Биз барып зайып къуллары шулай сыйлы ерлерде ибадат этип, аз буса да ибадат этген заманда, аз буса да Аллагьгъа ялбаргъан заманда савапларын артдырып, гюнагьларыбыздан каффарат этер йимик. О саялы гьаракат этмеге тарыкъ, гьалиден башлап ният этип, ниятдан кёп зат байлавлу бола, ният булан. «إنما الأعمال بالنيات» деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Дагъы гьар бир гишини этеген амаллары юрегиндеги ниятына гёре болур деп айта. Ният, къаст Аллагь учун деп айтып, олар гелеген йыл сама барайым гьали деп гьаракат этсе, Аллагьу Таала шо гишини ишин онгарып, тюзлей ва тавфикъ бере. Ятып, Аллагь буюрмагъан магъа деп турса, сали миллионланы да уьюнде адам, яда буса нечесе юз минг манат акъчаланы да, барарман, барарман, гьали жагьилмен деп айтып берип, о заманда о гишиге Аллагьу Таала берген онгайлыкъ булан пайдаланмагъан саялы, Аллагьу Таала ол адамны такъсыр эте. لا يدخل أحد الكعبة إلا برحمة الله، ولا يخرج منها إلا بمغفرة الله عز وجل. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны айтылагъан гьадислеринден бириси, Каъба уьйге, Байтуллагьгъа таваф этмеге Каъба уьйге бармас, гирмес гьеч гиши Аллагьдан рагьму этип тюгюл эсе деп айта. Аллагьдан рагьму болуп, Аллагь рагьмат этип, языкъсынып, чомартлыкъ этип тюгюл эсе, гиши Каъба уьйге гирип болмас деп айта. ولا يخرج منها, ол Каъба уьйден гиши чыкъма да чыкъмас, Аллагьу Таала ол адамны гюнагьларындан гечип тюгюл эсе деп айта. О саялы, къардашларым, гьажгъа баргъанлар болуп, умрагъа баргъанлар болуп, шюкюр этейик, шюкюр этейик. Бизин Аллагьу Таала шонда бир керен буса да гирме болдукъ буса да гьатта. Неге, неге тюгюл эсе, Аллагь рагьмат этген экен бизге. Аллагь оьзю сююп, чомартлыкъ этип, гечме сююп, рагьмат этип, языкъсынып, оьз ягъындан яхшылыкъ этип гийирген экен бизин Каъба уьйге. Чыгъагъанда да, иншааллагь, шу Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадисине гёре, гюнагьларыбыздан да гечмеге сююп де бизин шу ерге гийирген экен ва чыгъаргъан экен, къардашлар. Шуну йимик бугюн бираз акцент этме сюемен, къардашларым. Дагъы шу эки гьадисни эсгерейим, Мадинаны сыйлылыгъыны гьакъындан, Пайхаммар алайгьиссаламны зияратгъа барса болагъан савапны гьакъындан. Маккагъа баргъан адам Мадинагъа бармай къалмай, Мадинагъа баргъан адам Маккагъа да бармай къалмай. Гьажгъа баргъан адам эки де шагьаргъа, эки де сыйлы шагьаргъа гире. من حج فزار قبري بعد وفاتي كان كمن زارني في حياتي. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта гьадисинде: ким гьаж къылып ва мени уьстюме зияратгъа гелсе, мен гечингенден сонг, деп айта, ол адам болур, мен сав заманда, савлай, сав заманымда уьстюме гелип зияратгъа гелгенде йимик савап къазанар, деп айта. Бурасы чы, къардашларым, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сав заманында гёрмеге ким сюймес эди? Ким зияратгъа барма сюймес эди? Бизден 1400 нече йыллар алда болгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Шолай онгайыбыз болмады буса да, биз Расулуллагьны булай савлай, сав заманында болмагъа яда буса ону гёрмеге, амма Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта, гьадислерин эсгере туруп, ким мен гечингенден сонг гьаж къыла туруп мени уьстюме зияратгъа гелсе, мен сав заманымда уьстюме гелгенде йимик савап къазанар, деп айта. Савапдан къайры баракат да болур, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны шапааты да болур, иншааллагь. Неге тюгюл эсе, экинчи гьадисде эсгере Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: «من زارني بالمدينة محتسبا كنت له شهيدا وشفيعا يوم القيامة». Ким Мадина шагьаргъа гелип мени уьстюме зияратгъа гелсе Аллагь учун, мен шо адамгъа шагьат да болурман тангала къыямат гюн, ва шапаатчы да болурман шо адамгъа, деп айта. Аллагь ягъында, Аллагьым, шуну гюнагьларындан геч деп айтып тилейген шапаатчы да болурман деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам къыямат гюн шо адамгъа. Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны уьстюне зияратгъа бармагъа. Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь, гьаж къылагъанлардан, умралар къылагъанлардан болмагъа, къардашларым. Дагъы муну эсгерегеним негьакъ тюгюлдюр, къардашларым. Гьали гьаж отдельный, айрыча ибадат, умра айрыча ибадат, къардашларым. Алда гьажгъа баргъан адам умра да къылып, шону булан къутулуп къала эди. Алдын геле умра къылып, сонг гьаж къыла эди, гьаж къылып, сонг умра къыла эди. Баргъан заманына гёре, самолётланы графигине гёре. Гьали вакътилерде эс этесиз, гёресиз, къардашларым, умрагъа айрыча бара халкъ, неге тюгюл эсе, гьажгъа гюч етишмейгенге гёре. Булай алгъан заманда гьаж да, умра да экиси де айры-айры ибадатлар. Айрыча Аллагьу Таала борч этген оланы. Айры къылыгъыз деп тюгюл. Оьмюрюнде, яшавунда инсан, бусурман адам бир керен сама гьаж къылмагъа герек, гюч етише буса, бир керен сама умра къылмагъа герек. Гьажгъа гюч етише буса инсанны, гьажгъа баргъан заманда бирдагъы харж чыгъара турмай, гьажны да къыла, умраны да къыла, битип къала. Амма гьажгъа гюч етишмей буса, мисал учун, гьалиги дюньягъа гёре, адамны 100 000 манат акъчасы бар, гьажгъа етишмей, амма умрагъа бармагъа бола. Шолай адам, къардашларым, умрагъа барып гелмеге, шо умра борчун кютюп гелмеге борчлу шариат булан. О саялы сиз гёресиз, вакътилерде кёп адам умрагъа юрюй, кёп адам умрагъа юрюй. Умрагъа юрюмекни маънасы недир? Айтды чы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисинде: «والعمرة إلى العمرة كفارة لما بينهما». Умра къылып адам бирдагъы керен умрагъа барды буса, шо экини арасында болгъан гюнагьларын кафарат этеген, чаягъан сыйлы ишлердендир деп айта. Озокъда, гьажгъа берилеген савап уллу, гьаж кёп уллу океан. Амма умра да гиччи зат тюгюл, къардашларым. Неге тюгюл эсе, умра къылагъан адам эки жума сыйлы ерлерде тура, шу гьадисде эсгергенде йимик. Умра къыласан, Байтуллагьдасан, таваф этесен, Каъба уьйню гёресен, умралар къыласан, Мадинагъа барасан, Пайхаммар алайгьиссаламны уьстюне зияратгъа барасан. Шулай сыйлы ибадатланы аз акъчалагъа, гьалиги дюньяда оьзюню кёп адам етишип болагъан акъчалагъа, шу муратгъа, гьасилге етишип болагъан ишлердендир, къардашларым, умра къылмакъ. О саялы гьаж къылмагъа гюч етишмейген адамлар умра къылмагъа сама гьаракат этмеге тарыкъ. Умраны багьалары нечакъыдыр деп сорасагъыз, къардашларым, Биз язда баргъан эдик, июнь айны биринде гетген, шунда 98 адам булан 65 000 манат акъчагъа. Нечик учду эди, неге тюгюл эсе, о вакъти гьаждан гелегенлени алма бар эди, самолёт гьава уча эди, арбагъа бош уча эди, бизге де учуш токътады, оьзлеге де учуш токътады. Гьали энни шо рейс дюр 79 000 манат акъча. О нечик рейсдир? Шундан Дубайгъа уча самолёт булан, Дубайдан онда ерли бир сутка, бир сутка ярым, къардашларым, автобус булан бара, барагъанда да, гелегенде де. Шо саялы шо рейс 79 000 манат акъча. Ерли-ерли самолёт булан барагъан рейс дюр 105 000 манат акъча. 26 000 манат акъчагъа багьа болуп токътай. Неге тюгюл эсе, Дубайдан Мадинагъа яда Маккагъа барагъан чакъы шо сутка ярымны магъа бираз авур бола деп, адамлар аякълары шишип къала, аркъаларындан болмай, акъчасы бар, возможности бар. Шолай ёлланы бираз оьзлеге енгил этмек учун, олар самолёт булан барагъан рейс ёкъму деп айтып, шолай сорайгъанлары бола. Шолай адамлагъа гьали эркин заман, олар алда йимик минип арбагъа да, яда буса тюеге де гетмей, миндинг самолётгъа, миндинг автобусгъа, бардынг, гьаж къылдынг, гелдинг. Амма олар, мен шонда баргъандан къайры, Мадинада сегиз гюн туруп, шо Пайхаммар алайгьиссалату вассалам межитинде 40 намаз да къылар эдим деген адамгъа Мадинадагъы гостиницалар багьа бола Маккадан эсе. О саялы бирдагъы 10 000 манат шо акъчагъа уьстюне къошула. Фалгьасил, 79 000 манатлыкъ рейс 89 бола, 105 000 манатлыкъ рейс 115 000 манат акъча бола, къардашлар. Полный самолётный рейс, шундан уруп ерли-ерли барагъан ва 40 намаз да къылагъан, бу дюр 115 000 манатлыкъ рейс. Шо рейс булан мен де барма къастым бар. Гелеген айны ахырында, Аллагь буюрса, мени группам почти толгъан, уьч-дёрт адам буса группа толар. Мен бу ерде кёп адамны алмайман, къардашларым. Бу мен учун айтылагъан зат тюгюл, сиз учун айтаман. Бу рейсге етише ала, бу рейсге. Болмаса, олар жыйылып, дагъы рейслеге, олар олай багьалары да тарыкъ тюгюл, учузлар булан барар эдик дегенлеге гёре кюйленмеге бола, нечикине де бола, не фирмагъа кюйленмеге де бола, барма тарыкъ, сыйланып гёрме тарыкъ. Уьйде ятып турмагъа ярамай инсан. Адамны аккумулятору толма тарыкъ йимик, не чакъы янгы машинни де аккумуляторун заманында бир токгъа салып, бираз кюйлене тюшер деп бола. Шону йимик инсан оьзюню бираз ач этип къараса, ораза тутуп, оьзю бир азгъына шашылгъан заманда, ибадатгъа бираз юреги къасават басгъан заманда, оьзюню бир ораза тутуп ач этип къараса, яда Къуранны кёп охуп къараса, яда сыйлы Маккагъа барып, Мадинагъа барып, сыйлы ерлерде ибадатланы, Къуранны кёп охуп гелсе, инсанны шо къаркъарасы бир зарядка алма башлай, иманы артмагъа башлай, къозгъалмагъа башлай. О саялы, къардашларым, гьаракат этмеге тарыкъ. Хасокъда бу намазны гьакъындан айтсакъ, къардашларым, автобуслар булан барагъан заманда, сиз билесиз, уллулар, гаражда къоюп, о муна автобусланы адамлар минип, маршруткалар булан, таксилер булан, не затлар булан бар эди Мадинагъа. О вакътилерде автобусланы къоягъан заманда бар эди Мадинагъа 40 намазны къылмакъ учун сегиз гюн туруп 40 намаз къыла эди. Не учун? Неге тюгюл эсе, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны айтагъан гьадиси бар: «Ким мени шу межитде», оьзюню имам Агьмад, имам Табарани риваят этген оьзлени китапларында, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны айтагъан гьадиси бар: «Ким мени межитимде 40 намазны къылса, шо намазланы арасында бирисин де файт этмейген кюйде, ай, ара бёлмейген кюйде, сегиз гюн 40 намаз къылса, Аллагьу Таала шо адамгъа уьч тюрлю затны берир», — деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисинде. Жагьаннемни отундан сакълар Аллагьу Таала шо адамны, къабурну азабындан сакълар, мунафикълыкъдан таза болур деп айтгъан. Шу уьч де инсан, муъмин адам къоркъмагъа герек затлар. Муъмин адам не затлардан къоркъмагъа тарыкъ? Аллагьны алдына баргъан заманда жагьаннемни отуна тюшерден къоркъмагъа тарыкъ. Бир, къабур азап болмакъдан къоркъмагъа тарыкъ. Эки, инсан оьзю мунафикъ болуп оьлюп къаламанмы экен деп, шундан имансыз оьлюп къаларманмы экен деп айтып, шу затдан да къоркъмагъа тарыкъ. Шу уьч де затдан парахат болур, амин болур деп айта ол адам, оьзю шу мени межитимде деп айтгъан Мадинадагъы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, 40 намаз къылгъан адам деп айта. 40 намаз буса, къардашларым, сегиз гюнню ичинде шо бары да борч намазларынгны жамаат булан, имам булан бирче къылсанг Мадина межитде, шо 40 намаз болуп токътай, къардашларым. О саялы уланлар, гьар кёп къызлар дегенлей, ата-аналарыбыз бизге тарыкъ болгъан заманда гиччиден уллу этди, оьсдюрдю, къыйын тёкдю, къыйналды биз саялы. Гьали бизин арив возможностларыбыз бар. Бирлер военныйлер де ишлей, биревлер арив бизнесменлер, биревлени арив тюкенлери бар, осу бар, бусу бар, фалгьасил, акъчасы бар, возможностлары бар. Неге ата-аналарыгъызны гьаж къылмагъа йибермейсиз? Неге гьали къабургъасында токътап, шолай возможность бар уланлар, муна эркин заманда гьаж къылмагъа болмай буса, умрагъа сама алып бармайсыз? Аталарыгъызны, аналарыгъызны прямой самолёт рейслери булар. Давлениясы бар дейсиз, паланы бар дейсиз. Я, давления мунда да бар чы, мунда болгъан учун таямы давления башына? Сорап къарагъыз баргъан адамлагъа, олар шонда баргъан заманда адам шунда бар давлениялары да, шунда тутагъан аврувлары да тайып, юрек аврувлары да енгил болуп, астмалары да тайып гелмейми шонда баргъан адам? Енгил болуп, аврувлары да тайып, ибадат да къазанып. О саялы, къардашларым, биз саялы къыйын тёкген аталарыбызгъа, аналарыбызгъа дюньябызда шулай сыйлы ибадатланы, ма гьали гёресиз чи, бир-бир къарагъыз инстаграмгъа, онда-мунда. Арив алып барып, бир арив подарка этип, савгъат этип, умраны вручать эте. Арив дагъы яхшы, артыкъ подарка болуп болармы атагъа, анагъа этеген? Я да наоборот, олар аталар, аналар яшлары бир терс ёллагъа гетип къалмасын, сыйлы ерлени гёрсюн деп айтып берип, олагъа уллу день рожденияларына шу орус адатланы алып, бир уллу свечалар да салып, шу затланы этгинчеге, ма гьали, балам, муна мен гёрдюм, муна ана, шу ердеги издеклени арив племянниги Абакар деген яш. Муна шуну тувгъан гюнюндедир эди, шону йибермеге ойлаша эдик деп айтып берип, жагьиллер булан гелип гетди, арив ортакъчылыкъ этди барыбызны да арабызда. Муна шолай арив савгъатлар этмеге герек. Яшлагъа савгъат эте буса да, яшлар ата-аналарына савгъат эте буса да, ибадат булан, дин булан этилинген савгъатынг берекетинг артажакъ шолай болгъан заман. Аллагьу Таала тавфикъ этсин сизге, бизге, барлыкъ бусурманлагъа. Оьзю айтагъан ёлларда юрюмеге, гьаж йимик, умра йимик, намаз йимик, ораза йимик, закат йимик, Аллагь салгъан борчланы юрютмеге. Аллагьу Таала бизин такъсир этмес йимик, шуланы дюньябызда юрютюп, Аллагьны разилигине етишмеге барыбызгъа да, барлыкъ бусурманлагъа.